See olen mina. Passis on mul kirjas Robin, aga sõbrad kutsuvad mind peole. Elu on tõsiselt ilus, kui elad nii nagu mina. Elan koos vanematega oma majas. Nüüd olen ka 18 täis, ehk siis naudin elu rohkem kui kunagi varem. Teate küll, autod, möllud, värgid, särgid. Gümnaasiumil on mul ka juba viimane aasta. Sellega seoses on kindlalt kooli kõige populaarsem poiss. Mul on toredad sõbrad, paremal Priidik, kõige kõvem pullivend üldse, keda ma tean. Ja vasakul Tom, teda ma ikka kadestan ka vahest. Poisi koskab elada. Mul on bänger tüdruk Sofia, no vaadake teda, silmi puhkab lausa. Trenni teen ka ikka, laskmist. Osad ikka üritavad mulle väita, et see pole küll mingi suurem asi trenn. Aga noh, tead mis, haters gonna hate ja mina olen alati teinud ja teen ka edaspidi asju nii, nagu mulle neid teha meeldib. Ja kus juures kogu selle imelise elu oleme üles ehitanud siia samasse Haapsallu. Ikka reitsilt ilus linn. Ja nice, juba hakkangi hiljaks jääma. Tere hommikus sullegi. No ma veits magasin sisse, jah. Kuule aga õhtul, Tommi jalkad, lähme vaatame või? Kuule aga, tavai, äkki näeme ka, kus poiss võidab. Tavai! Kas te teadsite, et tõnd sa juua auto või? Sassi, millise? Ford Focus. Ma mõtlesin, et see on nii normaalne auto. Ei, päriselt sai. Paps ostis talle Ford Focus. Üks kord mõtlesin, et ma ostan Ford Focus. Oi, kas see oli kell või? Nagu te teate, eesti keele eksam on väga lähedal. Nüüd tuleb hästi palju harjutada. Eelmine kord me alustasime komadega. Ja täna tuleb natukene neid komasid. Vabandust, et tundi hilinesime. Ma magasin sisse. Robi, tänne õhtul paariga lähme. Vaikus palun! Kuule, Tommil on õhtul jalga mäng. Mõtlesin, et läheks vaatama, siis tähendab äkki lõpuks, mida seda võidab ka. Tai. Kuule Robi, et mis teema sa see tüdrukuga on? Pole teda enam väga kaua näinud see kõrval. Mul on ka täpselt sama jama. Mis mõttes sama jama? No kuule, pole nagu ammu näinud. Alles ta käis reisil, siis hakkas vaata koolis asju järele astama. Ja no nüüd ongi peaaegu kuu aega vist, kui näinud pole. Kuule aga, mina mõtlen vähemalt niimoodi, et ära viska püssi varnasse. Et kui pole kaua näinud ja saate kokku, siis mõtle, kui vinge teil on koos olla. Tegelikult nagu. Nojah, võibolla see on õigus. Väga! Kaab kobis, mis tegi selle võidu ära või? Nii tubli talet ikka. Kuule aga, minu juures võidu puhul sauna või?
Oppa, minult kaks korda küsima ei pea. Tommi juures mässi pidu. Ai, mine pesse, ole poodi. Let's go! Nii, poisid, täna lähme hulluks! Täitsa haige, kui kava pidu on. Kuule, teiega on alati tore olnud. Kus sa lähed? No, tegelikult ma lubasin Priidikule, et me läheme homme koos trenni, et ma hakkan ka vaikselt liikuma. Aga edu karistamisega. Täi, tšau. Tšau. Tšim, tšim. Leppa rin, palun sin. Leppa, leppa. Aga ning ütles, et Eesti on seoses koronaviiruse levikuga maailmas jõudnud hädaolukorda ning teatas ühtlasi ministritest moodustatud valitsuskomissioni loomisest viiruse levikuga võitlemiseks. Komissioni istung algas täna Stenbocki majas kell 14 ja praegu see veel kestab. Arutatakse riikliku eriolukorra kehtestamise võimalust, mis lubaks valitsuse jõulisemalt viiruse leviku piiramiseks vajalik abinõusid rakendada. Laia teemade ringi seas on arutlus algab koolide sulgemine, ostukeskuste osa... Tere hommikust! No, tšau. Kuule, sa uudised nägid? No, just vaatasin, jah. Ikka haigune. Ma ei tea, mis see hakkab. Kuule, tegelikult. Meid saal puudisid ka. No. Et tiimikaaslane on positiivne mul. Mul endal ka mõnes sümptomid on paar päev olnud, aga no, ma ei arvatsas aga midagi. Ja siit see kõik algas. Jah. Nagu ma kartsin, tuli ka minu koronatest positiivne. Kõik ümber ringi läks kinni ja ei saanud mitte midagi toredat teha. Passin ainult päevad läbi oma toas, kasulikku midagi teha ei oska, peale sarjade vaatamise ja niisama lakke sülitamise. Muidugi oli ju distantsõpe, aga mina ei suuda kuidagi panna kooli ja seda, kus puhkan ühte ja samasse paika. Oleks see karantiin siis minuga midagi head teinud. Esiteks hakkasin oma sõpradega vähem suhtlema, teiseks kadus ära täielik rutiin. Olin poole ööni üleval ja vaatasin sarju ja siis päeval magasin hambad laiali. Kolmandaks ei tohtinud mitte kuskil peale kodu ja selle lähedal oleva metsa käia. Kuidas ma tegelen sul normaalselt laskmisega? Jaa. Tšau, poeg. Kuule, ma mõtlesin, me pole siin karantiine ja mitte midagi vahva koos siin. Läheks äkki laskma metsa. Mis arvad? Kuule, tegelikult ei ole ikka midagi targemat ju kodus teha. Lähme. No aga pane liisse, lähme. Ma tahtsin juba ennem rääkida, aga vanema viidi ühisel korona kaiglasse. Ah? Kuidas tal on? No, ta viidi juhitud hingamisele edasi, aga täpselt ei oska öelda veel. Nagu te äkki uudised lugesite, siis saame järgmises nädalast uuesti kontaktõppele. Kuid paraku on ajaliselt niimoodi juhtunud, et eesti keele proovi eksam toimub juba järgmisel teisipäeval, aga tulemused saate teada järgmise päeva enne lõunal. Lapsed just kui vangis elanud poole ja muuru näinud. Richard. Tšau. No tšau, mees. Kuule, sust pole nagu ülikava kuulnud, veel vähem näinud, mees. Kuule, tegelikult ma kuulsin, et sul on vist anema haige või? Kas on korras kõik? Nüüd on hetkel juhitud ringamise haigus. Kuule, aga sa tead, et ma olen alati olemas. Eesti keele riigieksam kestab 6 tundi.
ehk 360 minutit. Eksami sooritamiseks vali üks neljast ülesandest ja kirjuta number selleks ette nähtud kohta. Täielik katastroof. Mul ei jäänud nagu mitte midagi külge selle karantiiniga. Reaalselt praegu on parim, mis et loota rõu. No pigem. Jaa. Mis juhtus? Haiglast helistati. Suvanama. Teda pole enam. Ei ole. Ei saa olema su jaoks olemas. Aitäh. Mul on värsket õhku ja lähen jalutama. Läinud on. Pigem hästi. Kuidas sinu? Mul mitte nii hästi. Kuule, ma tõtsin tegelikult edistada sulle. Et ma ei tea, see asi meie vahel ei toimi enam. Ma olen 3 kuud ainult üks teis ja ma ei suuda distantsu võtta hoida. Olen vabalt. Kui sa nüüd ütled? Just ütlesid mulle, et olete isaga alati toeks. Aga see kõik on läinud liiga kaugele. Ma olen kokku varisemas. Alles elasin iga teismelise unistuste elu. Nüüd on saanud minust üks suur luuser. Mul on 12. klass ja kukkusin täielikult oma proovieksami läbi ja ei jõua enam kogu materjali mitte mingigi valemiga läbi võtta. Tom ja Priidik on ka kuidagi nii võõraks jäänud või olen mina lihtsalt täielikult muutunud. Vanaema polnud mõjust õppimise pärast näinud ja nüüd korona võttis ka tema minut. Nii, et ei mäleta isegi enam viimast sõna, mis tal ütlesin. Ja lõppude lõpuks Sofia. Ta oli tõesti midagi erilist. Ja hetkel, kui teda kõige rohkem vajasin, läks ta oma teed. See korona murdis mind tõesti teisiti. Kõik, mis tõi näole naeratuse, kadus väga järsku. Selline elu pole mulle ja olen otsustanud, et ei jaksa enam vastu olujuda. Anna andeks isa, anna andeks ema.
Me tiene loco en la cabeza cuando me tocas. Siento que todo está bien, pero en verdad.